Bakunzi ba Nema Gospel TV, niteka ntangire kongera kubana namwe, tunezerewe cyane bihebuje kungene muri ko muradukurikirana, kandi turashima ingene muri ko mudutera intege kubw'iki kiganiro. Benshi mwaragikunze, natwe ntituzohengeshanya kukibashikiriza. Twaravyihaye, turabisengera, kandi turabona ko Imana iriko irabishigikira. Ubushize twarabanye namwe, cari igice ca mbere, ariko kandi twagiye kidaheze kubw'umwanya. N'ubu turagarutse kugira ngo umutumire abandanye atwigishe. Umutumire muramumenyereye, amaze kubana natwe inshuro nyinshi, ni Aime Kazimire. Mwaramutse Aime. Mahoro cyane. Mumeze neza. Turashima Imana. No mu muryango ni sawa. Uhoraho niwe Mana. Ego. Kaze kandi mu kiganiro. Murakoze cyane. Ego. Nkuko mubizi twarangije n'umurongo wa 4. Twarangije n'umurongo wa 4. Imbere tangurane no wa 5. Ego. Reko dutanguze isengesho. Murakoze. Reka dusenga Imana. Uhoraho Mana yacu, uri Imana y'abantu bose. Uruwera kandi uragororotse. Turagushimiye ingene neza yawe yamaho ibihe byose. N'ubu tuje imbere yawe. Turiko turabandanya ihishura ry'iki gitabo c'ivyahishuriwe Yohana. Nubane natwe utumurikire kandi uhezagira umuntu wese yumva aya majambo agakora ica mubwiye, agakora ica Imana igomba. Uhezagire abantu bose batwumva, kandi Imana umugisha wawe ube kubaha bose. Uturongore muri vyose kubwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Murakoze rero, nkuko twabivuze, igihe twaheruka twarabonye iki gice ca mbere c'igitabo c'ivyahishuriwe Yohana, uhereye ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 4. Tukaba tugomba kubandanya n'umurongo wa 5. Umurongo wa 5 haravuga ngo no kuri Yesu Kristo icabo naco kwizigirwa, imfura y'abari barapfuye, ubuganza. Mu gitabo c'ikigiriki bakoresheje ijambo rivuga ngo samuragwa, ubuganza abami bose bo mw'isi. Bavuga ngo samuragwa w'abami bose bo mw'isi, umwe akunda yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe. Mana yacu nishimwe. Kuri Yesu Kristo uku nukuzuza ubutatu. Igitabo c'ivyahishuwe cavuze ku mashengero ndwi yo muri Aziya, kandi ico gitabo kiva ku Mana Data, ku Mana Mwana no ku Mana Mpwemu Yera. Bisigura ko cuzuye ari igitabo cakozwe, ari igitabo canditswe canke ivyanditswe vyahumetswe n'Imana biva mu butatu bw'Imana. Icabona co kwizigirwa, ifura y'abari barapfuye, uganza abandi bami bose bo mw'isi, canke samuragwa w'abami bose bo mw'isi. Mu murongo wa 5 n'uwa 6 tubona ibintu bitatu Yesu adukorera. Ikintu ca mbere, Yesu aradukunda. Aha rero hari amajambo atatu y'ikigiriki mu isezerano rishasha akoreshwa mu gusigura iryo jambo urukundo. Ikintu ca mbere, ijambo rya mbere ni eros. Eros ni urukundo rw'ibigumbagumba. Ushobora kubona umuntu ukumva uramukunze kubera ibigumbagumba. Hanyuma hariho irikurikira ni filos. Nago ni urukundo rwa kivukanye, urukundo rw'abantu bavukana, ubwo witwa filos. Hakabaho n'irindi jambo rivuga ngo agape. Agape naryo ni urukundo rw'Imana. Hano rero muri uyu murongo ijambo rikoreshejwe ni agape. Ni urukundo Imana idukunda. Ni urukundo Imana yakunze abari mw'isi, rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera wese
ntazopfe rubi ariko ahabwa ubugingo budashira. Ikigira kabiri ngaha tubona Yesu Kristo aratweza. Yesu rero atweza ibyaha byacu atwezesheje amaraso yiwe. Uravye hariya mu gitabo ca Zaburi 103 n'umurongo wa 12 hamwe n'umurongo wa 6 urabona aya majambo: akaduhindura ubwami no kuba abaherezi b'Imana yiwe ni yose icubahiro n'inganji bibi vyiwe ibihe bitazoshira. Amen. Aha rero Yesu aduhindura kuba abaherezi b'Imana. Hariya mu gitabo c'Abatesalonike Pawulo ahavuga ingene twebwe tuzoba abami n'abaherezi, ni jambo rigoye gutahura utasomye ibindi bitabo vya Bibiliya vyanditswe mu zindi ndimi. Rirya jambo rivuga ngo dukoraniye kuba abami n'abaherezi. Murumva vy'ukuri twese tubaye abami twoca dutwara abandi, ariko ijambo ry'ukuri original twebwe Yesu atugira abaherezi b'Imana. Twebwe tuzoba abaherezi bo mu bwami bw'Imana. Imana yacu nishimwe. Amen. Ikigira gatatu aratuduza. Mu Kigiriki bavuze ngo adushira hejuru. Turafise rero ikibanza co hejuru kandi cejejwe co kuba abaherezi. Umuherezi yari afise ibakwe ryo kwinjira hera no kuba imbere y'ubwiza bw'Imana, akagira n'uruhara rwo gusengera no kwingingira abandi. Twebwe rero turabo mu buherezi bw'ubwami bw'Imana. Ubisomye mu cete ca mbere ca Petero 2 n'umurongo w'9, ivyashuriwe Yohana 5 n'umurongo wa 10, urabona ayo majambo. Aha rero arangiza avuga ngo icubahiro n'inganji bibi vyiwe ibihe bitazoshira. Muri umurongo wa 5 Yohana araheza mu majambo yo guhimbaza, ahimbaza Imana ayishimira, avuga ngo icubahiro kibi c'Imana. Icubahiro mu Kigiriki ni doxa, gihabwa umuntu abibereye canke bivuye ku nyifato yiwe. Imana rero irabereye kubera iciri, irabereye guhabwa icubahiro. Inganji mu Kigiriki ni jambo rivuga ngo kratos, yerekeye ububasha n'ubushobozi vyamaze kugaragazwa kandi bikaba vyemegwa na bose. Aha rero Imana ububasha n'icubahiro vyayo yamaze kugaragaza, abantu bose baravyemeza. Ibihe bitazoshira, mu yandi majambo ni mu bihe n'ibihe. Iri jambo rikomeye ry'Ikigiriki risobanura ibihe bidashira. Amen. Iri rero ni jambo ry'Igiheburayo rikoreshwa mu Kigiriki, mu Congereza, mu Gifaransa, mu Kirundi, mu ndimi zose zo mw'isi rirakoreshwa. Risobanurwa ngo nibibe uko nyene, ata kintu na kimwe kivuyeko. Mu Congereza bacavuga ngo full stop. Umurongo w'indwi uvuga ngo arazanana n'ibicu kandi ijisho ryose rizomwibonera, n'abamucumise bazomubona, kandi amoko yose yo mw'isi azoborogeshwa nawe. Niko biri. Amen. Amen. Araza n'ibicu, ibi
ibicu mu isezerano rya kera, iri jambo ibicu mu isezerano rya kera bizwi ko yari nk'imodoka, uburyo bwo kwiyunguruza Imana yakoresha. Bizwi ko yari nk'imodoka y'Imana ya deplace Imana kugira ngo Imana yiyunguruze mu isezerano rya kera. Ngira ngo sinzi ko ibi bintu ushoboye kubihambya. Usomye Abisirayeli bo bari mu rugendo, bariko baragenda, Imana yababera igicu. Ntibigera babona Imana, ariko babona igicu. Mugabo uko bagenda niko igicu cagenda, kuko bari barongowe n'Imana. Bisigura ngo igicu cari kimeze nk'imodoka Imana igenderamwo mu kurongora Abisirayeli. Imana yacu nishimwe. Amen. Kandi ijisho ryose rizomwibonera. Aha tumenye ko uyu murongo utatubwira ivyo kunyakugwa igihe Yesu Kristo azoza gutwara ishengero, nkuko tubibona mu cete ca mbere Paulo yandikiye Abitesalonike 4 n'umurongo wa 13 gushika kwa 18. Ahubwo iri nihishurwa ry'igihe Yesu Kristo azozanana n'ishengero ryiwe, aje gushiraho ubwami bwiwe, nkuko tubisoma hariya mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Zekariya igice ca 12 umurongo wa 10, canke mu gitabo c'ivyashuro Yohana igice ca 19 11 n'umurongo wa 21. N'abamucumise aba bavugwaha n'ubwoko bw'Abisirayeli. Murazi nibo bavuze ngo amaraso yiwe azodukore n'abana bacu. Turavyemeye. Ivyo turabibona hariya mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Zekariya igice ca 12 umurongo w'10, no mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 19 n'umurongo wa 30. Amoko yose yo mw'isi azoborogeshwa nawe, abanyabyaha bose bazomumenya, bicuze kubera ko batamwemeye, batangure kwicuza kubera bamenye neza kwaje kubacira urubanza. Aha rero umurongo w'8 aca avuga uwariwe. Yesu arivuga, aramubwira Yohana ati jewe ndi Arufa na Omega, itanguriro n'iherezo, ni kumwami Imana igize, iriho kandi yamyeho kandi igirize, niyo ishobora byose. Nkuko twamaze kuyibona igitabo c'ivyahishuwe Yohana kiduhishurira Yesu Kristo uwariwe. Mu mirongo ya 3 na 6 twabonye igikorwa c'inyabutatu ca Yesu Kristo n'ibintu bitatu bikuru uwo Yesu yadukoreye. Ubu rero mu murongo w'8 turahishurirwa indondoro zitatu ziranga ubumana bwiwe. Ni Arufa na Omega. Arufa na Omega ni nyuguti ya mbere ni ya nyuma zigize urutonde rw'indome zose zikoreshwa mu nyandiko z'Ikigiriki. Murazi ko ururimi rwose rurafise alphabe. Nko mu Kirundi hariho alphabe uhereye kuri A kugenda gushika kuri Z. Mu Gifaransa uhereye kuri A gushika kuri Z. Mu Congereza nuko, no mu Kigiriki nuko. Haratangurwa A ni alpha. Ni nkuko rero aha yavuze Alpha na Omega, niko yavuga ati ndi A na Z. Kuko Yesu yagomvye niwe wa mbere, ni watangura kandi ni wahereza. Bivuze ngo ahafashe hose. Nukuvuga ngo Yesu isi itarabaho wewe yariho, kandi naho isi izoba yavuyeho Yesu ariho. Ni watangura kandi niwe ahereza.
zigize urutonde rw'indome zose zikoreshwa mu nyandiko z'ikigiriki. Indome nibwo buryo bw'umuntu iyo ashaka gusohora no kuvuga ubumenyi bwose bwirundanirije muri we akoresha. Hano rero bishaka kuvuga ko Yesu Kristo niwe bumenyi bwose bubaho buri hagati y'izo ndome kuva kuri alfa gushika kuri omega. Ibindi bisobanura ko Yesu azi byose. Rero iyo tuvuga Yesu ko ari maître, birumvikana ko ubumenyi bwose buri muri we, uguhishurirwa kose kuri muri we, icubahiro cose kiri muri we, ibintu byose bipoperanirijwe muri Kristo Yesu. Imana yacu nishimwe. Aha rero itanguriro n'iherezo. Ubwa kabiri, Yesu ari hose. Aha mpora nkunda kuvuga igihe hoboneka umuntu ashobora kubera ahantu hose icarimwe, agaca tubwira ati je ndi Imana, twomwemera kubera ko bashobora kubera hose icarimwe. Igihe ushobora kuboneka umuntu avuga ati jewe ndashoboye byose, agavuga ati ndi Imana, twomwemera. Igihe hoshobora kuboneka umuntu ashobora kuvuga ati jewe ndazi byose, twomwemera, kuko ivyo byose biri muri Yesu Kristo. Iri jambo rero liboneka ibihetangabo 10 mu isezerano rishasha, kandi ibihetangabo 9 byose tubisanga mu gitabo c'ivyahishuriwe Yohana. Indondoro ya gatatu y'ubumana bwa Kristo nuko Kristo ashobora byose, afise ububasha bwose, aruzuye arikwije, ni Imana yuzuye. Imana yacu nishimwe. Amen. Ku murongo w'9 havuga ngo jewe Yohana mwene so musangiye amarushwa n'ivy'ubwami no kwihangana biri muri Yesu, nari ku kizinga citwa Patimo co mu kiyaga bampora canke mu kigiriki bavuze ngo kubera ijambo ry'Imana no gushingira intahe Yesu. Mwene so musangiye amarushwa. Aha Yohana yanditse iki gitabo c'ivyahishuwe mu mwaka wa 95 inyuma y'ivuka rya Kristo, mu gihe umwami Domisiyo yariko arahiga impande zose abakristo. Ni muri ico gihe nyene Yohana yari asanzwe ari umupasitori w'ishengero rya Efeso, yatabwa mu kizinga ca Patimo bitegetswe n'umwami Domisiyo. Aha rero muri iki kizinga ca Patimo cari kizinga kiri mu kiyaga bita Aegea, hafi kilometero 45 ushira mu gice c'uburengero bwa Aziya ntoya, no kilometero 90 uvuye mu gisagara ca Efeso. Cari kizinga c'urubuye. Igihe ubwaguke bwa kilometero 37 n'igice, aho hakaba hariho inkozi z'ibibi zacirwa imanza zahungira aho muri Patimo. Iyo dusoma rero ivyabaye tubona ko umwami w'abami Nero yakurikiye, tubona ko umwami w'abami Nero yakurikiye yahaye ikigongo Yohana mu mezi 18 yiwe ya nyuma. Amaze gutabwa muri ico kizinga, Domisiyo akava ku ngoma, umwami yakurikiye yahavuye rero aho ikigongo Yohana bamukurayo muri ico kizinga. Ivy'ubwami no kwihangana biri muri Yesu Kristo. Yohana
yari mwene wabo mu bwami, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimba tubabazanywa nawe ni ukuvuga ko tuzoganzanya nawe. Niko Paulo yandikiye Timoteyo mu cete ciwe ca kabiri igice ca kabiri n'umurongo wa 12. Turemera rero kubabazwa n'umusaraba, ariko tukaba turorereye igitsibo tuzohabwa kubera twihanganye. Kubera ijambo ry'Imana no gushingira intahe Yesu Kristo, Yohana ngaha ari muri iki kizinga ca Patimo kubera intahe yiwe y'ukuri ya Yesu Kristo, aremera rero kubabazwa kubera uwo Yesu yizeye. Natwe niko bimeze, hari igihe duca mu bintu bitubabaza kubera Yesu, tugahemukirwa, tukarenganywa, tukagirirwa nabi, ariko atakindi kintu tuzira ko twemanga ukuri kw'ijambo ry'Imana kuri muri Yesu. Umurongo w'10 muri iki gitabo uvuga ngo ku munsi w'Imana nari muri mpwemu, numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'inzamba. Aha avuze ngo nari muri mpwemu, bisobanurwa ko yari kwarasunikwa na mpwemu. Umutima wiwe wari wuguruye kubw'Imana, yari yumva yihaye Imana, ari ku munsi w'Imana yari muri mpwemu rero. Aha naho bavuga ngo ku munsi w'Imana bari bagombye kuvuga yavuga ku munsi w'Imana, yego, buga iminsi yose n'imisi y'Imana, kuko nta munsi utaremwe n'Imana. Yego. Aha rero ni umunsi atagombye gufobora ngo hari kuwa mbere canke kuwa kabiri canke kuwa gatatu, kuko iminsi yose ni imisi y'Imana. Cyona kuvuga ngo nawe ndi twituwa Mungu. Ujya munsi wa Mungu abantu bonyene ubwabo ntibawuhurizako, kubera hari abavuga ngo ni kalendriye yashizweho n'Abaroma. Yego. Bakavuga bati umunsi w'Imana ni umunsi w'isabato, ni umunsi wa gatandatu. Ariko umunsi wa gatandatu nivyo mu isezerano rya kera no wari umunsi w'Imana wo gusengerako. Arushobora gucumbaza uti none kubera iki twebwe tudasenga kuri uwo munsi w'Imana? Twebwe ntidusenga ku munsi wa gatandatu, kuko umunsi dusenga, uwo munsi dusengako ni umunsi wa mbere w'imisi indwi. Yego. Nuwo munsi ishengero ryaronkeye ko intsinzi. Nuwo munsi Yesu Kristo yazukiyeko avuye mu bapfuye, anesheje urupfu na kuzimu. Yego. Twebwe rero tugenda gusenga kuri uwo munsi wa Mungu twita uw'Imana, abandi bakita umunsi wa mbere w'imisi indwi. Tuba turiko turigina intsinzi y'umwami wacu Yesu Kristo. Tuba turiko turahimbaza ko urupfu rutashoboye kumugumya, ko Yesu yatsinze urupfu, ko ari muzima, ko ariho, ko ari umwami w'abami. Nawe nyene yaravuze rero ti jewe ndi umwami w'isabato. Rero ntitwoja gusenga, ntidusenga isabato kandi dufise umwami w'isabato yatsinze urupfu na kuzimu. Aravuga ngo uyu wari umunsi wa mbere w'iyinga, bisigura ko hari kwa Mungu muri kalendriye muri kalendriye y'Abisirayeli. Nukuvuga kuw'Imana kuri uwo munsi w'indwi w'iwacu. Umunsi w'isabato wari umunsi w'indwi w'iyinga, hari kwa gatandatu. Imana yaruhutse ku munsi ugira indwi. Abakristo batanguye gusenga no guhimbaza Imana ku munsi wa mbere, kubera ari uwo munsi nyene Yesu yazukiyeko akava mu mva inyuma y'ukuzuka. Tubona rero abakristo ba mbere baciye batangura gukorana kuri uwo munsi gushika n'ubu nk'uko namaze kubisigura.
Yohana avuga ngo numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'iry'amazi. Iri rero ryari ijwi rya Yesu. Mu gihe cya Bibiliya inzamba yavuzwa kugira ngo abantu bitegurire ukuza kumviriza itangazo rigira ritangwe. Yohana rero iri jwi yumvise risuma rimeze nk'iry'amazi, ryagereranywa n'uko inzamba yavuga mu gisagara kugira ngo abantu bitegure. Ryaciye rituma Yohana yitegura kugira ngo yumvirize mbega iri jwi numva risuma rivuye he, rivuga iki, rigomba iki. Ku murongo wa 11 niwo tuza kurangiriza ko inyigisho z'uyu munsi tukazobandanya. Aha kuri umurongo wa 11 iri jwi hari ico ryamubwiye, rivuga riti ndi Arufa na Omega, uwa mbere n'uwiherezo, kandi icyo ubona ucandike mu gitabo, ukirungikire amashengero ndwi, ukirungike muri Efeso ni Simurna ni Perugamo ni Tuatira ni Sarudi ni Filadelfiya ni Laodikiya. Arufa na Omega twamaze kubona ko ari inyuguti zitangura mu gitabo c'ikigiri muri alfabe y'ikigiriki. Ni Arufa ni itangura hanyuma Omega nayo igahereza. Uwa mbere n'uwiherezo ni Yesu asuye kwivuga ko wewe ari Imana ihoraho, yamyeho, iriho kandi izokwamaho. No kuvuga ngo Imana ihoraho. Icyo ubona ijambo ryakoreshejwe mu kigiriki ngaha ni ijambo rivuga ngo blepo, risobanura kubonesha ikintu n'amaso y'umubiri. Bisigura ngo rero Yohana ivyo yabonye ntiyabibonye mu kwerekwa mu buryo bwo guhishurirwa, ariko n'ibintu yabonye Yesu arabimuhishurira, abibona n'amaso y'umubiri, arabibona, aravyitegereza. Ivyo Yohana rero yanditse mu gitabo c'ivyahishuwe ni ivyo yabonye. Ngo ukirungikire amashengero ndwi. Ico gitabo kimaze kwandikwa cari gitegerezwa guca kirungikwa mu mashengero indwi yo muri Aziya. Naha tugarukirije inyigisho z'uyu munsi, tukaba tuzoshishikara kubandanya. Tuzohera kuri umurongo wa 12. Turabe rero ubutumwa Yesu yari kwaraha Yohana ngo aje gushikiriza aya mashengero. Aha rero n'ubu birashoboka ko hari abantu bumva ijambo ry'Imana bakibaza ko ari ibintu bisanzwe, bakibaza ko ibi ari histoire biblique yanditswe, ariko n'ubu turabibutsa ko ijambo ry'Imana ari ukuri, kandi ko ivy'Imana vyose yavuze bizoshika atana kimwe kivuyemwo, kandi mu mwanya muto nk'uko Yesu yabisezeranye. Imana ibahezagire. Amen. Bakunzi ba Neema Gospel TV, turabashimiye kuba mwabanye natwe. Mwavyumvise muri iki kiganiro ko Imana canke Yesu Yohana yari karabona ari we Arufa kandi akaba na Omega. Bivuze ngo niwe ntanguriro ni nawe herezo. Uwo niwe tubifurije mu buzima bwanyu, ngo ababere intango yongera ababere iherezo. Bivuze ngo ababere hose hashoboka. Turabatumiye kubw'ikiganiro kizokurikira kugira ngo twumve ibi Yohana yabonye. Umwami Imana nabahezagire.